Te bap bhei lok, ma bon lok, tomare ju ju, namaskar. Aja gorong tumi bekkune gom ago. Te muiyo gom agong. Te icche video bot actually mui discuss guribar sangotte ikko dibe Chakma gan ekka mane tomar loi discuss guribar. Especially mo torobottun Chakma singer unore ba june video bo baneyon, music video baneyon, gom lakke mor, mo torobottun tarare dhonnobad janebatte ai. Te ekka review dibatte mane Chakma namer mane ganor mane huddur pojjonto ami lui longo mane amar Chakma music industry. Te ei TV an, ei iyot mui ikkunu play gurim. Mo se ranno de mui ikkunu tumi TV anot seba mane, ikkunu mane gom lage ei TV anot mui Chakma gan se se thang mane bahut gom lage. To je siyan ai mane ikkunu nuo jamana icche mane nuo jug icche. Ikkunu jiuno gan mane upload gorle mane Facebook, YouTube-ot bahut gom lage. YouTube-ottun mui play gorongor, te advertise soler sonotte. Ei video bo baneyonne olode Azi Entertainment, hingiri hon, AZI na Azi Entertainment, jai hok ai. Te ye warning don, mod hanji biri daba no hebatte. Huluan idu sabo sani dekkonge abo daurini. E dance step bo sangadik dol oye puro hobar nei. Bhai bottun mattole docche bile nw paribo ar, hintu ami paribong. Mui do bare bare sei them. Balok pola silung mui video bo aro sei sei them. Te indi ba, iyano sangadik dol oye de, mane ei rongani mane uri don mane, sangadik dol oye. PGR Salini Chakma tomar ron sangadik dol puro hobar nei. Te iyano mane nuo concept, iyano sangadik dol mane shooting gora por mane behind the scenes Clinton re degong mane ekke lajang lajang gurinei. Mane bahut gom lakke iyano. Iyano nuo concept mane. Je hono video, nuo nuo video mane nuo nuo concept se pele mane bahut gom lage. Te ama Chakmatto iyano bahut dol oye mane. Aro ekkan hoda hobar sang, jiuno jirukko mane pijedi side actors jiune nachon, tare hub dole nachon, bekkunore gom mane patturu patturu. Te jiune bekkune sor ei video bo, tomare bekkunore patturu patturu. Aro original video bo tumi channel-ot jeinei seyo, Aji Entertainment. Aro headphone laginei sunile aro bahut gom lage, han suk lage. Aro mui aja gorong bekkune dole guri Biju paneyo. Mo torobottun tomare best wishes, gome thakko. Bek dol oyon, video un bekkun. Video bo jidukko mane part loyon bekkune mane dole nachon, dole geyon. Bekkunore gom lakke mane. Te ekkunu mor mono hodai, ei ganno PJ, actually PJ hi Chakma na onyo jadi? Ene do Chakma ona dorkar, tobu by chance mui onyo ganot degonge ada Akash De, Mizoramottun je gan ejon, se Akash De hintu te Bangal, Bangla title hintu Chakma gan gai. Sonotte mui PJ an mui buji nw parong. Anyway, PJ, bahut bahut bhai, bahut tore mane dhonyobad sangadik guri, karon tui ganno joriyos ebong tui ganno geyos mane. Te to loge Salini, Salini Chakma to robo sangadik dol mane, mui do mane fan mane, bahut gom lagilo. Mane poran ekkan sut sut guri dide mane. Mane ganno hub dole mane geyo mane music ano dole, sangadik dole. Tar poredi Genguli type ot mane last e mane je mane rap, ek prokare rap aro mane Genguli type Chakma style mane desi style ama Chakma sangadik gom lakke mane, he. Tar poredi moddedi aro mo gom lakke mane chorus mane pijedi abaj doniye mane he he guri mane tar poredi siyen bahut gom lage. Ar last e je hoi, ar no pallung ar matro docche. Mane puro hobar nei. Tar poredi aro last mane ganno sej oye je mane tumi degeyo mane supporting cast mane degeyo mane puro gom lakke mane bekkune lajadon mane Clinton Chakma aro Pooja Chakma tomare sangadik gom mane tumi dol acting dol nachcho mane bahut gom lage mane proud feel gorongor mane mui tumi ama Chakma jadot mane tumi ikkure dole najo mane aro mane naji naji thiyo mane amare entertain goccho mane. Bahut gom lagilo. Ta poredi sagonte tumi mane Clinton ekka lajar, lajar para. Lajana hi dorkar mane, to ikkunu do mane video bo sangadik dol oye. Muiyo mane icche mui 20, 20, 30 pollattun bej olo parang mui siyonge. Aro mui se se te mane, iyano Changma mane bahut gom lage mane. Najibar ikko track mane, ikko dance track pide ami mane. Ikkunu ei video do sangadik mane najibak ama Changma bebon lokkune sangadik najibak.